פיין, אונז האלט מיר דא דף ה' עמוד ב', איבעיא להו, איין שורה פאר די לעצטע, סאו, אונזער שאלה דא איז, אונז האלט מיר דא אינמיטן א סוגיא איז אריינגעקומען דרך אגב פון אויב אדם פורע חובו בתוך זמנו אדער נישט, מחלוקת ריש לקיש און רבא, אויב אדם פורע חובו בתוך זמנו אדער נישט. יעצט גייט די גמרא פרעגן אזא איבעיא. וואס איז אויב א מענטש איבעיא להו תבעו לאחר זמן ואמר לו פרעתיך בתוך זמני מאי. סאו דא איז דא אזוי, ס'איז דא א זאך וואס איז א גיווען, פרעתיך איז נאמן, דאס מיינט אז איך גיי צו צו דיך און איך זאג האסט געבארגט פון מיך געלט פינף יאר צוריק, און איך וועל באלד זאגן וועלכע דאס, איך גיי צו צו דיך און איך זאג דו ביסט מיך שולדיג געלט, די הלכה איז אז איך בין אייביג נאמן צו לייקענען ווייל מהיכי תיתי איך בין דיך שולדיג געלט, רייט מינינג אויב איך זאג לאדם אדער אויב איך זאג פרעתיך איז בין איך נאמן ווייל די חזקה איז אז ניין ווי קומט דיר א מיגו איך בין מאכט א המוציא מחבירו עליו הראיה ווי קענסטו מיר זאגן איך בין דיר שולדיג געלט סאו ס'איז זיכער נישט קיין רעכט צו זאגן איך בין דיך שולדיג געלט און איך בין נאמן צו זאגן פרעתיך אדער אזא מין טענה דאס הייסט א כופר הכל כופר הכל שווערט נישט פיין. פרעתיך איז בוודאי. סוג של, יא. מארגן יענג. בקיצור איז די איז א מענטש, א מענטש איז אייביג נאמן צו זאגן פרעתי און אזעלכע מיני טענות. סאו יעצט וואס איז אויב איך קום צו א מענטש און דער מענטש זאגט איך האב אים געזאגט דו ביסט מיר געווען שולדיג ס'איז דא שוין פינף יאר. זאגט ער איך האב דיך געצאלט, נישט נאר איך האב דיך געצאלט, איך האב דיך געצאלט האלף וועי אין, פאר די דו דעיט האב איך דיך שוין געצאלט. יעצט די פראבלעם איז הי דזשאסט שאט הימסעלף אין די פוט, ווייל די הלכה איז חזקה אין אדם פורע חובו בתוך זמנו, איז מיינט דו קענסט נישט זאגן דו האסט געצאלט פאר די דאס ווייל דאס איז אויב ס'איז דא איין צייט וואס איך ווייס דו האסט נישט געצאלט איז פאר די זמן, איז ממילא יעצט א פראבלעם וועגן דו ביסט נישט נאמן צו זאגן אז דו האסט פורע געווען תוך זמנו. רייט? טו די עקסטענט, למשל, אויב איך, אויב די טאג, סאו נעכטן האבן אונז גערעדט וואס איז די טאג וואס די חוב איז געווען, די טאג, די טאג וואס איז דא, דעמאלטס איז דאך נישט נאמן צו זאגן פרעתי, רייט? ס'איז דא ראש חודש סיוון, ראש חודש סיוון האסט נישט קיין נאמן צו זאגן פרעתי. ווייל, וואס מיינט פרעתי ראש חודש סיוון, פרעתי תוך זמנו, תוך זמנו ביסטו נישט נאמן. דא איז די פראבלעם מיט דעם מענטש אזוי. דער מענטש איז מיר געקומען א יאר שפעטער און ער זאגט איך האב געצאלט תוך זמני. איז וואס איז די שאלה? די שאלה איז צו ער האט א מיגו בעצם. ווייל ער האט א מיגו ער וואלט געקענט זאגן איך האב געצאלט היינט, נעכטן, אייערנעכטן. ווען ער זאגט איך צאל נעכטן איז ער נאמן, פרעתיך, רייט? אויב איינער ער זאגט פרעתיך איז ער נאמן. ווייל, המוציא מחבירו עליו הראיה, מהיכי תיתי איך בין דיר שולדיג געלט. איז יעצט די שאלה איז אזוי, דא איז דא א מיגו אז מה לי לשקר, וואס דארף איך זאגן ליגנט? ווען איך וואלט ווען דאס וואלט ווען געווען ליגנט אז איך האב געצאלט תוך זמני, וואלט איך געזאגט אסאך א בעסערע ליגנט, איך וואלט געזאגט א ליגנט אז איך האב געצאלט לאחר זמן. אולטימעטלי אין סופער לומדות איז די שאלה איז אז דא איז דא צוויי קאנפליקטינג בעצם רולס, ס'איז דא א חזקה וואס זאגט ער האט נישט געצאלט, ס'איז דא א מיגו וואס זאגט ער האט יא געצאלט, רייט? די חזקה זאגט ער זאגט ער האט געצאלט תוך זמני, די חזקה זאגט קיינער צאלט נישט תוך זמני. סאו די חזקה זאגט ער האט נישט געצאלט תוך זמנו. יעצט, סאו די חזקה האט קובע געווען דער מענטש האט נישט געצאלט. די מיגו, די מיגו זאגט, מה לי לשקר, וואס דארף ער זאגן ליגנט? ווען ווען ס'ווען ליגנט אז ער האט געצאלט תוך זמנו, וואלט ער געזאגט א ליגנט ער האט געצאלט לאחר זמנו. און די ממילא די מיגו זאגט אז ער האט יא געצאלט. קומען מיר אריין קוקן איבעיא להו תבעו לאחר זמן, ער האט אים תובע געווען נאך א שטיק צייט, ואמר לו, און יענער האט אים געזאגט פרעתיך בתוך זמני, איך האב געצאלט בתוך זמני מאי, מי אמרינן במקום חזקה, אמרינן מה לי לשקר, אז מען זאגט יא מה לי לשקר במקום חזקה ממילא גייט זיין נאמן, או דילמא במקום חזקה לא אמרינן מה לי לשקר. תא שמע, און די גמרא גייט ברענגען די זעלבע ראיות וואס מען האט געברענגט נעכטן, וועגן די עצם שאלה פון אדם פורע חובו בתוך זמנו, די גמרא גייט ברענגען די זעלבע צוויי ראיות. און די גמרא גייט ענטפערן די זעלבע צוויי תירוצים. תא שמע, בחזקת שנתן שטייט אין די משנה אז אויף די ערשטע ד' אמות איז בחזקת שנתן עד שיביא ראיה שלא נתן. איז אויב איך בין תובע, יא אויב דא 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 האט מען געבויט א וואנט, די וואנט איז געפאלן, און די הלכה איז אז די ערשטע ד' אמות מוזן ביידע בויען צוזאמען. יעצט ווען ער קומט אים תובע זיין די ערשטע ד' אמות, איז די הלכה איז בחזקת שנתן, אויב ער זאגט פרעתי איז ער נאמן. זאגט די גמרא וואס הייסט נאמן פרעתי? פארוואס זאל נישט נאר נאמן זאגן פרעתי? יעדער מענטש איז אייביג נאמן צו זאגן פרעתי. אלא מאי די משנה קומט דאך נישט זאגן אז נאמן צו זאגן פרעתי, די משנה קומט דאך זאגן אסאך מער, אז אפילו אויב ער זאגט פרעתי תוך זמני איז ער נאמן. יא? סאו יעצט זאגט די גמרא אזוי, תא שמע בחזקת שנתן עד שיביא ראיה שלא נתן, היכי דמי אי דאמרת תבעו לאחר זמן ואמר פרעתיך בזמני פשיטא. אלא לאו דאמר ליה פרעתיך בתוך זמני, אלמא אפילו במקום חזקה אמרינן מה לי דשקי. זאגט די גמרא, אלא מאי רעדט מען דא אז ער האט אים תובע געווען נישט די טאג וואס איז געווען אפגעמאכט אז מען גייט צאלן, ער האט אים תובע געווען א האלבע יאר שפעטער, און ווען יענער זאגט ווען איך האב דיך געצאלט לעצטע וואך, איז פשוט אז ער איז נאמן, נאר יענער האט אפגעמאכט צו זאגן איך האב דיך געצאלט דריי פערטל יאר צוריק וואס איז נאך געווען תוך זמנו, זעהסטו פון דעם אז פארוואס איז ער נאמן? נעכטן האבן אונז געהאט אן אדזשענדע, נעכטן האבן אונז געהאט אן אדזשענדע צו זאגן, צו ברענגען א ראיה אז אין אדם פורע חובו בתוך זמנו, אדער אדם יא, און ממילא דאס איז געווען א ראיה אז אדער אדם יא פורע חובו בתוך זמנו, איז דאס געווען א ראיה אז אדם פורע חובו בתוך זמנו, אונז זעמיר שוין נישט דארט, דעט שיפ סעילד, אונז האבן שוין קאנקלודעד אין אדם פורע חובו בתוך זמנו, סאו די משנה זוכט יעצט נישט, די גמרא דא זוכט נישט קיין ראיה אז אדם פורע חובו בתוך זמנו, די גמרא זוכט א, נו, ס'איז דאך זיכער אז אין אדם פורע חובו בתוך זמנו, איז ווי קען זיין אז אונזער משנה איז משמע אז אדם יא פורע חובו בתוך זמנו, ווייל ער האט א מיגו. ווייל ער וואלט געקענט זאגן איך האב דיך געצאלט נעכטן, און דערווייל האט ער געזאגט איך האב דיך געצאלט בתוך זמנו, זעהסט אין אונזער משנה אז בחזקת שנתן. איז דאס א געוואלדיגע זאך. ווייל ס'קען דאך נישט זיין אז די משנה קומט דיך זאגן אז ער איז נאמן סתם זאגן פרעתי ווייל יעדער מענטש זאגט פרעתי נעכטן. נאר אלא מאי ער האט געזאגט פרעתי תוך זמני און ער איז נאמן. פארוואס איז ער נאמן? ווייל ער האט א מיגו. גארדזשעס. זאגט די גמרא אלא לאו דאמר ליה פרעתיך בתוך זמני אלמא אפילו במקום חזקה אמרינן מה לי דשקי, זאגט די גמרא ניין, שאני הכא ווייל ס'איז נישט עכט עכט תוך זמנו, פארוואס דכל שפי ושפי זימנא, יעדע לעיער פון בריקס איז נאך א שטיקל זמן און ממילא הייסט עס נישט עכט לאחר זמן, ס'איז דא א חילוק פון קאנסטראקשען און א נארמאלע. לאון, ווייל א נארמאלע לאון זאג איך קיינער צאלט נישט תוך זמנו, אבער קאנסטראקשען וואס מען דארף כסדר בויען נאך, מען דארף כסדר נאך געלט, איז יעדע לעיער הייסט נאך א שטיקל זמן, און ממילא ווען דו האסט געזאגט דו האסט געצאלט דריי פערטל יאר צוריק אפילו די ד' אמות איז נאכנישט געווען געענדיגט, אפילו נאר צוויי אמות איז געווען געענדיגט אדער אפילו איין אמה, דאס איז א שטיקל זמן און וועגן דעם זאג איך אז דו האסט געהאט א סיבה צו צאלן. סאו ווייטער האבן אונז נישט קיין הכרעה פון אונזער שאלה, פון אונזער איבעיא אויב ווען ס'איז דא א קאנפליקט צווישן די חזקה פון אין אדם פורע חובו בתוך זמנו און די מיגו אז מה לי לשקר, און וואס טוט מען דעמאלס ווען מ'האט אזא קאנפליקט? דאס ווייסט מען נישט, תא שמע לאמיר גיין ווייטער. יעצט פון די סיפא, מד' אמות ולמעלה אין מחייבין אותו, די די עדישענעל זעקס אמות וואס וואס איינער פון די שכנים ווילן בויען. דארף די אנדערע נישט מיטבויען מיט אים, איז פיין דארף ער נישט מיטבויען, אויב סמך לו כותל אחר, יעצט וואס איז אויב די שכן וואס האט נישט געבויט האט צוגעבויט א וואנט די צען אמות הויך לעבן די אנדערע וואנט, זעסטו אז ער שטעלט זיך צו צו די צען אמות, ער וויל האבן די צען אמות, זאגט די משנה אז איך בין אים מחייב טו טשיפ אין אין די עדישענעל זעקס אמות וואס די אנדערע האט געבויט. יעצט, די זעקס אמות איז בחזקת שלא נתן עד שיביא ראיה שנתן. פיין, היכי דמי. אילימא שתבעו לאחר זמנו ואמר לו פרעתיך, וואס הייסט בחזקת שלא נתן? ער האט אים תובע געווען א האלבע יאר נאך ער האט אים געשיקט א אינוואויס, און ער זאגט פרעתי. ער נישט נאמן? פארוואס איז ער נישט נאמן? יעדער איז אייביג נאמן צו זאגן נאמן, פארוואס נישט? לא יהא אלא א לאון וואס איך קום דיך תובע זיין ס'איז געווען דא א האלבע יאר צוריק און איך פרעג דיך צאל מיך, און דו זאגסט כ'האב שוין געצאלט, ביסטו נאמן. נישטא אזא זאך, פארוואס זאל איך נישט זיין נאמן? איז אויב אזוי דא ער האט באקומען א אינוואויס א האלבע יאר צוריק, מאכט ער זאל נישט זיין נאמן, די משנה זאגט איז נישט נאמן, פארוואס זאל נישט זיין נאמן? סאו ס'קען נישט זיין אז דאס איז די מעשה, אלא מאי וואס איז יא די מעשה? אילימא שתבעו לאחר זמנו ואמר לו פרעתיך בזמני, אמאי לא יהא, אמאי לא, אלא לאו דאמר פרעתיך בתוך זמני, אבל במקום חזקה לא אמרינן מה לי לשקר. נו, איז פון דא קען מען ברענגען א ראיה פארקערט, ווייל דער מענטש האט געזאגט איך האב געצאלט תוך זמני, און ער זאגט גלייב מיך איך האב געצאלט תוך זמני, ווייל ווען איך וואלט ווען נישט געצאלט תוך זמני וואלט איך געזאגט ליגנט אז איך האב געצאלט לאחר זמני און דעמאלטס וואלסטו מיך געמוזט גלייבן. כ'האב א מיגו, זאגט די משנה, נישט דא אז מען זאגט נישט קיין מיגו במקום חזקה, ווייל ס'איז נישט, א מיגו איז א נאמנות, רייט? וואס איז א מיגו? א מיגו איז גלייב מיך, ס'איז א מין נאמנות, יעצט די נאמנות, למשל, מען זאגט נישט קיין מיגו להוציא, מען זאגט נישט קיין מיגו במקום עדים, א מיגו איז נאר אזוי שטארק, רייט? א מיגו איז איז א געוויסע נאמנות, איז די נאמנות האסטו נישט ווען דו גייסט קעגן א חזקה. איז וועגן דעם דא ווען ער זאגט איך האב געצאלט תוך זמני, און ער האט טאקע א מיגו ווייל ער וואלט געקענט זאגן ער האט געצאלט לאחר זמן דעמאלטס וואלט מען אים געמוזט גלייבן, טו בעד, מיגו במקום חזקה וועגן דעם זאגט די משנה בחזקת שלא נתן. זאגט די גמרא ניין, קענסט נישט ברענגען אזא ראיה, שאני הכא, דאמר מימרא דמחייבי דרבנן. היות די זעקס, די עדישענעל זעקס אמות, פערסיוון נישט מענטשן אלס א מורא'דיגע חיוב, מען זעט אז ס'איז תלוי, תלוי אין קאמפ, ס'איז נישט אזוי ווי די ערשטע ד' אמות, די ערשטע ד' אמות יעדער ווייסט, ד' אמות שנפל, דארף מען ביידע צוריק בויען, די עדישענעל זעקס אמות וואס איך ווייס קלאר איך דארף נישט צאלן, און נאר אויב איך האב צוגעבויט א וואנט אויף געוויסע אופנים דארף איך צאלן, צאלט קיינער נישט פאר בית דין זאגט מען דארף צאלן, און ממילא דא. איז איז זאגט די גמרא די חזקה, ס'איז נישט פשט אזוי, ס'קען זיין אז ווען דו האסט געבארגט געלט און דו האסט באקומען געלט אינמיטן זאג מיר דו צאלסט יא, פארוואס? ווייל דו ווייסט אז די געלט דארפסטו צאלן, און ממילא, נו, כ'האב געלט, לאמיך באקומען טעקס ריטורן זאל איך אפפאטערן די געלט. אבער געלט וואס לאו דווקא איך בין מחיוב בכלל, קיינער איז נישט משוגע צו צאלן געלט וואס ער איז נישט הונדערט פראצענט מחיוב, און ממילא היות די זעקס אמות וואס ער איז נעכטן געווען פטור, און ער איז היינט חייב ווייל ער האט געבויט א אנדערע וואנט, פערסיווט ער נישט ווי ער איז הונדערט פראצענט מחיוב, אזא זאך, די חזקה פון אין אדם פורע חובו בתוך זמנו איז אזוי שטארק אז די מה לי לשקר גייט נישט דא העלפן. האבן אונז ווייטער נישט קיין ראיה צו אונזער שאלה, וואס טוט מען ווען ס'איז דא א קאנפליקט צווישן א חזקה פון אין אדם פורע חובו בתוך זמנו און א מה לי לשקר פון א מה לי לשקר. תא שמע, מנה לי בידך, ביסט מיך שולדיג הונדערט דאלער, אמר לו הן, ביסט גערעכט, איך בין דיר טאקע שולדיג. למחר אמר לו, תנה לי, נו, נעכטן האסטו מיר געזאגט האסט מיך מודה געווען, איך האב אפילו עדים אז מ'האט מיך מודה געווען אז דו ביסט מיך שולדיג הונדערט דאלער, נו געב מיך. איז אזוי, אם אמר נתתיו לך, אויב זאגט ער פרעתי, נאמן, איז ער פטור. אויב זאגט ער אין לך בידי, איך ווייס נישט ווער דו ביסט, איז חייב. יעצט, די גמרא גייט נישט לערנען די פשוט'ע מהלך קודם, דאס גייט זיין א מסקנא, איז די גמרא וויל עס נוצן אלס א ראיה צו אונזער שאלה. די גמרא, וואס איז געווען די קאנווערסעישאן? מאי לאו, וואס מיינט נתתיו לך דאמר ליה פרעתיך בזמני? איך האב דיך געצאלט. אין לך בידי, וואס מיינט אין לך בידי? דאמר ליה פרעתיך בתוך זמני. פשט איז אזוי, ביידע פון די קעיסעס זאגט ער פרעתי. נאר אין איין קעיס זאגט ער פרעתיך, אין די אנדערע קעיס זאגט ער, וואס הייסט? איך האב טאקע געהאט געבארגט פון דיך, אבער איך האב דיך געהאט שוין געצאלט נאך דעמאלטס, נאך נאך פאר ס'איז געווען דא. וקתני חייב, אלמא במקום חזקה לא אמרינן מה לי לשקר. איז די הוה אמינא פון די גמרא איז מורא'דיג שווער, איך מיין איך קען עס אפילו נישט ליינען. אבער, מיני, אקעי, לאמיר קודם זען וואס די גמרא וויל דא זאגן. די גמרא זאגט דא אז דא וועסטו זען א חילוק אז ווען ער זאגט פרעתיך בזמני איז ער נאמן, ווען ער זאגט פרעתיך קודם זמני, אין לך בידי חייב, וואס מיינט אין לך בידי חייב? אין לך בידי חייב מיינט אז ווען איך זאג אז איך האב דיך געצאלט נאך פאר נעכטן, נישט נאר נאך פאר נעכטן, נאך פאר עס איז געווען דא בכלל, אוי דעמאלטס ביסטו נישט, דעמאלטס ביסטו נישט נאמן און דו ביסט חייב, זעהסט לכאורה ווייל חזקה אין אדם פורע חובו בתוך זמנו, און די מה לי לשקר וועט דיך נישט העלפן, זאגט די גמרא ניין, לאמיר לערנען פשוט. מאי אין לך בידי? להדם, לא היו דברים מעולם, דאמר מר כל האומר לא לויתי כאומר לא פרעתי דמי. ס'איז זייער זייער א פשוט'ע קאנצעפט. די קאנצעפט איז אזוי, איך קום צו צו א מענטש איך זאג ביסט מיך שולדיג טויזנט דאלער, און ער איז מודה, פיין, אונז האבן יעצט עסטעבלישט אז היינט ביסטו מיך שולדיג טויזנט דאלער, און מארגן האסטו צוויי אפשענס, מארגן אויב זאגסטו כ'האב דיר געצאלט נעכטן נאכט, בסדר, כ'האב נישט קיין ראיה נישט, איז ער נאמן. אבער אויב זאגסטו די מעשה איז קיינמאל נישט געשען, קאנפליקסטו וואס דו האסט נעכטן געזאגט. דו זאגסט נישט כ'האב דיר געצאלט, דו זאגסט איך ווייס נישט ווער דו ביסט. וואס הייסט דו ווייסט נישט ווער דו ביסט? נעכטן האסטו מיך מודה געווען, כ'האב עדים דו ביסט מודה האסט געבארגט פון מיך געלט. איז ווען דו זאגסט ווען פרעתיך, קאנפליקסטו נישט וואס דו האסט נעכטן געזאגט. איז ביידע מעשות קענען גיין צוזאמען קען איך דיך גלייבן אויף ביידע מעשות. איך גלייב דיך דו האסט געבארגט, איך גלייב דיך האסט געצאלט, לחיים טובים ולשלום. אבער אויב נעכטן כ'האב דיך געטראפן און געזאגסט כ'האב געבארגט, און מארגן זאגסטו איך ווייס נישט ווער דו ביסט, איז דיין הודאת בעל דין פון נעכטן האט נישט ווי, דו קענסט נישט, כל האומר לא לויתי, איינער וואס זאגט היינט לא לויתי, כאומר לא פרעתי, ער זאגט איך האב נישט געצאלט, ווייל ער זאגט איך לייקן. און וועגן דעם, דאס איז פשט אין דעם, האט גארנישט מיט אונזער סוגיא, גארנישט מיט גארנישט, ס'איז א סימפל קאנצעפט, און זייער א לומדישע נושא און סוגיא און ריזיגע רעדע אויף דעם, אבער ס'איז די קאנצעפט איז זייער פשוט. וואס? נאו פראבלעם. נו וואס מיינט אין לך בידי? וואס מיינט אין לך בידי? ווען האט ווען האסטו מיר געגעבן? ווען האט ניין אויב ער זאגט פרעתיך איז ער טאקע פטור. וואס דאך אויב ער זאגט פרעתיך נעכטן נאכט ביסטו גערעכט, איז פטור. אבער אויב ער זאגט להדם איז דעמאלטס וואס מיינט להדם? איך מיין דאס איז נישט עפעס איך קען דאס נישט עקסעפטן דא, וואס הייסט להדם? האסט מיך נעכטן געזאגט ביסט מיך שולדיג. איז אלא מאי להדם מיינט אז דו זוכסט צו לייקענען, פראבלעם איז דו קענסט נישט לייקענען, זיי געבענטשט. פיין. איז ווייטער די גמרא איז איבעיא להו דא, און אונז ווייסט מיר נישט וואס געשעהט אויב ס'איז דא אזא זאך, אבער על כל פנים אונז זעמיר יא, דאס איז געווען די שאלה, לאמיר גיין ווייטער. יעצט אין די משנה איז געשטאנען אז סמך לו כותל אחר, סמך לו כותל אחר, וואס איז די הלכה? דארף ער צאלן, רייט? יא? קלאר? אונז גיימיר דא צוריק גיין צו אונזער דראואינג באורד. סאו, סאו, ס'איז דא אזוי, ס'איז דא, די די וואנט איז. סאו דאס איז די ערשטע ד' אמות, פארוואס איז עס שווארץ? ווייל יעדער האט געדארפט בויען צוזאמען. סאו דאס איז די ד' אמות, און נאכדעם האט דער רויטער שכן געבויט נאך זעקס, ביז צו צען אמות. אקעי, סאו דאס באלאנגט פאר אים, און די אנדערע דארף זיך נישט משתתף זיין. יעצט אויב די אנדערע קומט און ער בויט זיך צו א וואנט דא, עכט די וואנט איז נישט אזוי, די וואנט איז אזוי, אבער איך ווייס נישט וויאזוי מען טוט עס, איז אויב אויב בויט ער צו א עני סטראקטשער צו די וואנט, און ער נוצט די הייט, ער בויט פערעלעל צו דעם א וואנט, בעצם איז דאס וואס ער טוט, ער בויט אין זיין חצר פערעלעל א וואנט, איז דא איז איז אויב ס'איז צען אמות הויך, ווייס איך אז דו ווילסט עס דעמאלטס דארפסטו צאלן, ווען מ'איז דו קענסט דאס ארויסשניידן, ער טוט אזוי, ער בויט פערעלעל צו די וואנט א וואנט, מסתם גייט ער לייגן א דאך אויף דעם און ביעמס, און ממילא איז דעמאלטס שיק איך אים א אינוואויס פאר פיפטי פערסענט פון די פארט. יא? דאס איז פארשטענדליך. סמוך לכותל אחר איז דעמאלטס מגלגלין עליו את הכל. יעצט וואס די גמרא גייט אריין איז, וואס איז אויב ער האט געבויט נישט אזא וואנט, ער האט געבויט, אקעי ס'איז גרינגער איז צו מאכן א פיקטשער פון די וואנט, אזא וואנט, אדער אין די ברייט, וואס איך ווייס נישט וויאזוי מען מאכט דעפט, אבער אין די ברייט, לאמיר זאגן דאס איז די ברייט פון די וואנט, סאו דאס איז דאס איז די וואנט, יא? סאו דאס איז די וואנט, יעצט די אונטערשטע חלק פון די וואנט איז שווארץ, רייט? סאו יעצט דא איז ער האט, דאס איז די ברייט פון די וואנט, אקעי? יעצט ער איז געגאנגען און ער האט געבויט א וואנט, ער האט טאקע צוגעבויט א וואנט פערעלעל, אבער זיין פערעלעל איז געגאנגען נאר האלב פון די ברייט, ס'איז נישט געגאנגען די גאנצע ברייט. יא? וואטעווער, ס'איז אידער אידער אר, ס'איז די זעלבע, ס'איז די זעלבע שאלה. די שאלה איז, ער האט דא געבויט, מינינג אזוי, דער צווייטער האט דא געבויט נאך נאך זעקס אמות הויך, איך דארף אים נישט צאלן פאר דעם. יעצט אויב איך האב געבויט פערעלעל צו דעם, דארף איך צאלן די גאנצע זאך. וואס איז אויב איך האב נאר געבויט פערעלעל צו האלב דערפון? אדער האלב די לענג אדער האלב די ברייט. איך האב נאר יוטילייזד האלב פון דעם, דארף איך צאלן די גאנצע, יענעמ'ס גאנצע פראדזשעקט, אדער דארף איך נאר צאלן וויפיל, וואס? האלב די לענג האט ער גארנישט פון. וואס האט ער נישט גארנישט פון? ווייל ער קען, וואס קען ער טון מיט אזא, לאמיר זאגן יענער האט אויפגעבויט זעקס אמות און ער האט נאר אויפגעבויט דריי אמות. נו, ער קען טון כל מיני זאכן, וואס הייסט וואס ער קען טון מיט דעם? ער קען אריין בויען אין די וואנט, ער קען אריין, ער קען אריין דרילן אין די וואנט א זאך צו מאכן ביעמס. וואס גייט ער טון דא? וואס גייט ער טון? ער גייט דא אריין דרילן ביעמס. אין די וואנט, אזוי גייט ער טון, אויף די וואנט גייסטו גארנישט, וועסט אראפפאלן, ער גייט אריין דרילן אין די וואנט ביעמס, ער קען עס טון פונקט אזוי דא, פארוואס נישט? ער זוכט נישט צוואנציג אמות הויך, נישט קיין ריזיגע גביר, ער זוכט קליינע, ער גייט אריין דרילן דא אין די וואנט און נעמען ביעמס. ער נוצט יענעמס וואנט. סאו די איידיע איז ער נוצט יענעמס וואנט, סאו וויפיל ער נוצט דארף ער צאלן. דאס זאגסטו, ס'איז א מחלוקת אין גמרא. זייער גוט. שמע סמוך לכותל אחר מגלגלין את הכל, אמר רב הונא סמוך לפלגא סמוך לקולא, ער האט גענוצט האלב דארף ער צאלן די גאנצע. רב נחמן אמר למאי דסמוך סמוך למאי דלא סמוך לא סמוך. יעצט, בעצם די שאלה איז נישט וויפיל ער דארף צאלן, ווייל יעדער מודה צו שלומי אז איך בין נישט מחיוב צו צאלן מער ווי איך נוץ. איז וואס איז יא די מחלוקת? די שאלה איז אויב איך זעה דו נוצט די וואנט, היינט נוצטו האלב מארגן וועסטו נוצן מארגן, מארגן וועסטו נוצן די גאנצע, און ממילא די טאג וואס איך זעה דו הייבסט אן נוצן די וואנט, גיי איך דיך שוין מאכן צאלן די גאנצע, ווייל איך זאג אז אויב דו נוצט עס נישט, איז פשט איז אז דו ווייסט אז דאס האב איך נישט געצאלט פאר, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דעם. אויב דו נוצט עס יא, זאג איך אז היינט האסטו געמאכט דו גייסט נוצן א חלק, מארגן נאך א חלק, און מארגן וועל איך דארפן נאך א דין תורה, איך זוך דיך נישט יעדן טאג נאכצולויפן דין תורה, און ממילא די טאג וואס דו האסט אנגעהויבן נוצן די וואנט גייט מען דיך טשארדזשן די גאנצע. איז ממילא מודה רב הונא מיט רב נחמן זענען ביידע מודה אין א קעיס ווי איך זאג נישט אדער איך זאג ז מינינג דער וואס זאגט אז מען דארף גלייך צאלן די גאנצע זאגט אז אין א קעיס ווי ער גייט זיכער נישט טוהן די גאנצע דארף ער נישט און די דאס איז די גמרא און דא בין איך אביסל נישט קלאר דא דארף מען אביסל בעסערע פיקטשערס איז דא זאגט ער אזוי און מודה רב הונא בקרנא וליפתא סאו רב הונא האט געזאגט אז ער צאלט די גאנצע, אפילו איך האב נאר גענוצט האלב צאל איך די גאנצע, קרנא וליפתא מיינט, איך האב נישט קלאר די פיקטשער, אבער בעיסיקלי ס'איז דא א וואנט וואס איז קאנעקטעד צו איינע פון די מענטשנ'ס הייזער, און ער האט געבויט, איך מיין אויף די אנדערע זייט פון זיין הויז האט ער געבויט א פערעלעל וואנט, אז בעיסיקלי איך זאג אז ער גייט נישט נוצן מער פון ווי פון די הויז, איך האב נישט ארויס די פיקטשער קלאר, אבער בעיסיקלי אין א קעיס ווי ווי. ווי איך זעה קלאר אז ס'איז וועגן איז קאנעקטעד צו זיין הויז, זאג איך אז ווייטער פון זיין הויז גייט ער נישט גיין, און ממילא זאג איך נישט ער דארף צאלן די גאנצע, וויפיל ס'איז קעגן זיין הויז דארף ער צאלן, און מער דארף ער נישט צאלן, כ'מיין דאס איז די קאנצעפט, די דאס איז רב הונא, סאו רב הונא וואס זאגט אז אייביג דארף מען יא צאלן די גאנצע, אויב איז דא א קלארע סיבה פארוואס ער וויל נאר ער וויל נאר בויען א געוויסע אמאונט, גייט ער נישט צאלן די גאנצע. אקעי. און מודה ר' נחמן באפרוזי בכיבתא דשורא. יעצט ר' נחמן איז מודה אז אויב ער בויט אריין, לאמיר זאגן אין די ברייט פיקטשער יא, סאו דא אין די ווענט, די וואנט איז איז קעגן די וואנט יא, ס'איז דא, ס'איז קעגן, ס'איז נישט האלב די הייך. אין די פיקטשער רעדט מען אין די ברייט פון די וואנט, רייט? סאו איך האב דא צוגעבויט קעגן איבער, האב איך געבויט א וואנט וואס איז האלב פון די ברייט פון די וואנט. יעצט אויב ער האט געלייגט דא, ער האט געלייגט אינדענטס צו לייגן ביעמס אפילו אין די אנדערע האלב שוין, יא, מינינג ער האט טאקע נאר געבויט די האלב, אבער ער האט געמאכט אינדענטס, אז מען מאכט שוין, ער האט שוין די קאנטרעקטער וואס מאכט אים אינדענטס, און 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 גראבט אים אריין אין יענעם אין די וואנט, און ער האט אים געזאגט צו מאכן אויף די גאנצע וואנט, דעמאלטס איז ער מודה אז דעמאלטס דארפסטו צאלן די גאנצע וואנט, דא בעיסיקלי האסטו געמאכט א סטעיטמענט אז דו ווילסט דא אריינבויען אין די וואנט און ממילא איז דארפסטו שוין צאלן די גאנצע וואנט. אמר רב הונא, פון דא גייען מיר צו א נייע שאלה, און דא גייט מען צו א גאנצע נייע סוגיא, און די סוגיא איז חזקת תשמישין, חזקת תשמישין מיינט אז אויב דו אויב דו ניין דערווייל זעמיר נאך, איים סארי, מען גייט ערשט אריין אין דעם אין א שיעור ארום, איז יא דא איז לאמיר גיין, איז זאגט ער אזוי, ווי האלט מען דא? אמר רב הונא, בי כוי לא הוה חזקה ואף על גב דעביד ליה הימלתא, דאמר ליה אמינא לכי פייסת לי לא ליתרע אשיתאי. דא בעיסיקלי איז דא א וואנט וואס איינער פון די שכנים האבן געבויט, די רויטע וואנט. איז די רויטע וואנט האט געהאט אין זיך אינדענטס אזעלכע צו לייגן די ביעמס אויף די זייט. יא? ס'איז דא דא אינדענטס. יעצט זאגט, אונז ווייס מיר בחזקת שלא נתן עד שיביא ראיה שנתן. זאגט ער, איך האב א ראיה איך האב געצאלט. וואס איז די ראיה איך האב געצאלט? אז דו זעסט אז אז ס'איז שוין לכתחילה אריינגעבויט אין די וואנט א פלאץ צו לייגן ביעמס. און ווען איך צאל ווען נישט פאר האלב פון די וואנט, איז דער רויטער נישט משוגע אריינצולייגן זאכן פאר מיין, פארוואס זאל ער עס טון? מאכט אויס. פארוואס זאל דער, פארוואס זאל יענער וואס האט געבויט אליין מיט זיין אייגענע געלט דאגה'נען פאר מיינע ביעמס וואס איך גיי בויען עווענטשעלי? על כרחך דאס איז די ראיה שנתן. יא, מען האט געזאגט עד שיביא ראיה, איך האב געברענגט א ראיה. זאגט מען אים ס'איז נישט קיין ראיה. פארוואס איז נישט קיין ראיה? ווייל יענער זאגט, הער מיך אויס, איך ווייס פשטות דו גייסט איין טאג וועלן בויען. אין דריי פיר יאר וועסטו באקומען די געלט וועסטו בויען. און וואס וועסטו טון דעמאלטס? וועסטו אנהייבן דרילן מיין וואנט, וועסט הרג'נען די וואנט. איז איך בוי שוין לכתחילה א וואנט וואס מ'דארף נישט דרילן, מ'דארף נישט הרג'נען, און ממילא איז דאס דאס מיינט עס, יא? בי כוי לא הוה חזקה, דאס מיינט אז די א פלאץ צו לייגן די ביעמס, ואף על גב דעביד ליה הימלתא, אפילו ער מאכט עס הימלתא, גראבע ביעמס, זאכן צו לייגן, מ'לייגט העלצער דארט, און צו לייגן דארט, אפילו הכי איז נישט קיין חזקה, פארוואס? דאמר ליה אמינא, איך האב געזאגט, לכי פייסת לי, ווען דו גייסט מיך צאלן, לא ליתרע אשיתאי, כ'זאל נישט קאליע ווערן מיין וואנט. אמר רב נחמן, אחזיק, דא רעדט מען, דא הייבט מען אן רעדן פון חזקת תשמישין, מען גייט רעדן פון ביז סוף פון אונזער דף, און דאס איז אז אויב איינער נוצט עפעס, אויב דו נוצט מיין בעקיארד, און איך לאז, דעמאלטס האסטו א רעכט, האסט א חזקה. סאו, אין אונזער, די חזקה מיינט אז על כרחך פון דעם אז דו זעסט אז איך פארק מיין בייק אין דיין בעקיארד יעדע נאכט, און איך האב עדים אז דו ביסט דארט און דו זעסט און דו זאגסט גארנישט, איז א ראיה אז דו לאזט, און אויב דו לאזט איז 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 א חזקה אז איך האב מסתם אדער דיך געצאלט פאר דעם, אדער דיך איבערגערעדט, אדער דו לאזט מיך, מינינג ס'איז א לכתחילה, ס'איז נישט קיין בדיעבד. איז אויב דאס דארף מען, דאס עסטעבלישט מען, איך ווייס נישט צו איינמאל אדער אויב מען זעט אז דו ביסט דארט דערביי געווען, און דא דארף מען נישט קיין דריי יאר, דאס איז נישט אזא מין חזקת קרקעות, אבער חזקת תשמישין מיינט אויב דו נוצט יענעם, אויב יענער זעט ווי דו נוצט זיין זאך, און ער זאגט גארנישט, און ער לאזט, איז אויב אזוי האסטו א רעכט עס צו טון. שארטקאט. יא, אבער א שארטקאט האט זיין אייגענע הלכות. איז דא, סאו בעיסיקלי דא רעדט מען אז דער מענטש נוצט יענעמס וואנט, סאו דא דא איינער וואס נוצט יענעמס וואנט, וואס נוצט ער עס פאר? ער הענגט אויף עפעס קליינע זאכן אויף דעם, אמר רב נחמן, החזיקה להורדי, לא אחזקה לקשירה, איינער וואס הענגט אויף עפעס, לאמיר זאגן ער הענגט אויף פעינטינגס אויף די וואנט, וואטעווער איט איז, ער הענגט אויף זאכן אויף די וואנט, אבער נישט קיין גרויסע זאכן, איז פיין, קענסטו נוצן לייט זאכן, ס'מיינט נישט מארגן אז דו מעגסט אנליינען ביעמס אויף מיין וואנט, ס'מיינט אז איך לאז דיך דאס, איך לאז דיך נישט מער, איך לאז דיך איך לאז דיך אנליינען דיין בייק אויף מיין געיט. ס'מיינט נישט אז מארגן קענסטו עס דא נעמען און מאכן א אונינג אויף מיין געיט, רייט? סאו איחזיק להירדי לא אחזיק לכשורה, לכשורה, אבער אויב דו לייגסט א אונינג, דעמאלטס מעגסטו אויך פארקן דיין בייק. אויב דו לייגסט ביעמס, אחזיק להירדי קענסטו לייגן הירדי. רבי יוסף אומר אחזיק להירדי אחזיק לכשורה, אז ס'איז אלץ די זעלבע זאך. אויב ער לאזט דיך נוצן די געיט, קענסטו נוצן די געיט און פינישט. איכא דאמרי אפילו ר' נחמן זאגט אזוי, אחזיק להירדי אחזיק לכשורה, לכשורה אחזיק להירדי. סאו. איכא דאמרי אז ר' נחמן איז מסכים צו ר' יוסף אז אפילו אויב דו נוצט עס פאר א לייכטערע זאך אויב איינער זעט דיך נוצן זיין געיט און ער לאזט דיך איז דעמאלטס נוץ עס קענסט נוצן עד הסוף אמר ר' נחמן אחזיק לנטפא אחזיק לשפכא אחזיק לשפכא לא אחזיק לנטפא דא איז בעיסיקלי די זעלבע איידיע דא דא א איך האב מיין הויז איז לעבן דיין חצר איז אבער נישט און מיין הויז איז לעבן דיין חצר און איך האב נישט קיין גאטער סאו וואס געשעט איז מיין וואסער רעגנט אריין אין דיין חצר און דאס טאר נישט זיין. ווייל בעצם איז מאכן א גאטער, דיין וואסער רינט אריין אין דיין פראפערטי, לאז מיך אפ. יעצט אויב מען זעט אז ס'רינט אראפ וואסער דארט, און די גאנצע דאך, יא, די גאנצע דאך רינט אריין אין יענעמ'ס חצר, איז דאס הייסט אחזיק ל לנטפא. לנטפא מיינט אז די וואסער גיסט דארט אריין, און דאס איז בעצם זייער נישט געשמאק, ווייל יענער קען נישט נוצן, יעדע מאל ס'רעגנט ער קען נישט נוצן די גאנצע פלאץ דארט, ס'איז נישט געשמאק. אבער אויב ער לאזט און ער איז נישט מוחה, איז קל וחומר אז דו קענסט נעמען דיין דרעינעדזש פון א גאטער און אריינלייגן ביי אים, ווייל א דרעין פון א גאטער ווי נישט געשמאק ס'איז, איז אין איין פלאץ, די גאנצע זאך איז קאנצענטרעיטעד אין איין פלאץ, און וואטעווער, קען זיין אפילו ער קען אנפילן זיין פול מיט דעם, איך ווייס נישט וואס ער קען טון מיט דעם, אבער ס'איז אין איין פלאץ, ס'טוט נישט די דעמעדזש פון א גאנצע דאך, און ממילא אויב יענער האט דיך נישט געמוטשעט וועגן די גאנצע דאך, איז דעמאלטס קענסטו לייגן די גאטער זאל דארט דרעינען אויכעט, אבער אויב יענער האט געמאכט א דרעין האסטו נישט קיין ראיה אז ער לאזט דיך די גאנצע דאך רינען. יא דאס מיינט אמר רב נחמן אחזיק לנטפא אחזיק לשפכא אחזיק לשפכא לא אחזיק לנטפא רבי יוסף פונקט ווי פריער אמר אפילו אחזיק לשפכא אחזיק לנטפא רבי יוסף זאגט אייביג אז אפילו א לייכטערע זאך איינמאל דו האסט א חזקה אז יענעם באדערט נישט איז דעמאלטס קענסטו מאכן אפילו א שווערערע זאך איכא דאמרי אפילו רב נחמן זאגט אויך אזוי אחזיק לשפכא אחזיק לנטפא לנטפא אחזיק לשפכא אבל לצריפה דאורבני לא אבער ס'איז דא א געוויסע דאך וואס א צריפא דאורבני איז א קליינע האט פאר האנטערס און די האט די האט אויב איז ער האט סאך מער ער האט ער האט סאך מער עם דרעינס ווייל די דאך איז אנדערש ס'איז זייער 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 א שיפע דאך און אין אזא קעיס בעיסיקלי איז איז ער נישט דארט איז אפילו רבי יוסף מודה אבער די צריפא דאורבני ניין איז דעמאלטס ר' נחמן נישט מודה אבער רבי יוסף מודה צריפא דאורבני עביד רבי יוסף עובדא בצריפא דאורבני א צריפא דאורבני וואס דעמאלטס איז דעמאלטס קומט מורא'דיג אסאך וואסער, אלע וואסער קומט קאנצענטרעיטעד אין אויף א, ס'איז נישט קאנצענטרעיטעד אבער דו האסט אויף אויף א געוויסע עיריע, עס זיין זייער אסאך וואסער וואס מ'קען בכלל נישט נוצן יענע גאנצע עיריע עני טיים אינמיטן אדער נאך א רעגן, איז דעמאלטס אפילו ר' נחמן וואס זאגט אז וואס זאגט אז אחזיק לשפכא איז אחזיק לנטפא, מינינג אויב איך האב געלאזט מיין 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 זאך אריין דרעינען דעמאלטס זאגט רבי יוסף איז מסכים אז דעמאלטס אפילו די גאנצע דאך קענסטו יא אבער דאס איז א נארמאלער דאך אבער נישט א דאך פון א צריפא דאורבני. פיין. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה המשכיר בית לחבירו בבירה גדולה, סאו דא איינער האט פארדינגען א דירה פאר פאר א צווייטן אין א אפארטמענט בילדינג, איז דעמאלטס וואסערע רעכטן האט דער טענענט אז משתמש בזיזיה ובכותליה עד ד' אמות, אז ד' אמות פון זיין דירה קען ער נוצן די לעדזשעס וואס קומען ארויס פון די וואנט און די עצם וואנט צו סטארן זאכן, ובעובי הכותל און אויב ער וואוינט אויף די טאפ שטאק קען ער נוצן די דאך, במקום שנהגו. יעצט אבל בתרבץ הפנדנא לא. יעצט דו קענסט נישט נוצן די פויער, ווען מען קומט אריין איז דא א שיינע פויער, און די צימער דאס איז געמאכט צו זיין שיין, דא קענסטו נישט נוצן אריין שטעקן דיין בעדינג סוט מיט דיין זאכן זאל זיך ארויס שטעקן דא פון די וואנט, מיט דיינע פסח דישעס, קיינער זוכט דאס נישט צו זען ווען ער קומט אריין און ממילא דאס האסטו נישט קיין רעכט צו זען. פיין, ר' נחמן בר ירמיה אמר, אפילו תרבץ הפנדנא מעגסטו אויך, אבל רחבה שאחורי הבתים לא. אבער די בעק יארד האסטו בכלל נישט קיין רעכט, פיין, רבא אמר, אפילו רחבה שאחורי הבתים. סאו דא דא א שאלה וואסערע רעכטן, וואס איז א חלק פון די קאנטרעקט, איז איז דו קענסט נוצן די לעדזשעס און די וואנט ד' אמות פון דיין דירה, אפילו ס'איז דא אנדערע דירות אויך אין די ד' אמות, די ד' אמות ארום דיין דירה קענסטו נוצן. די ווענט, די לעדזשעס נאו פראבלעם. די פויער, א מחלוקת. די בעק יארד בכלל צו דו האסט רעכט נישט צו סטארן זאכן צו גיין דארט, איז אויך א מחלוקת. אמר רב הונא, האי כשורין מטללתא, סוכה ברעטער, עד תלתין יומין לא הוי חזקה. בתר תלתין יומין הוי חזקה. סאו דא רעדט איז וואס הייסט סוכה ברעטער? אויב דו ליינסט אן דיין סוכה ברעטער אויף יענעמס וואנט, איז ביז דרייסיג טעג איז נישט קיין ראיה אז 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 ס'איז א חזקה, אבער פון דרייסיג טעג און ווייטער דעמאלטס איז א סימן אז דו קענסט נוצן. אז דו קענסט דארט האלטן דיינע ברעטער. ווייל אזוי לאנג נעמט ביז יענער זעט, יענער האלט לכאורה אז דער ברעטער אדער גייסטו בויען דיין סוכה אדער גייסטו אראפנעמען דיין סוכה און ס'בלייבט נישט דא. אבער אויב ס'בלייבט דא איז ווי לאנג זעט מען אז ס'בלייבט דא? דרייסיג טעג. אויב ביי דרייסיג טעג זאגט ער גארנישט קען עס טאקע דארט בלייבן. אבער ואי סוכה דמצוה, אויב מ'רעדט דא פון בויען א סוכה פון סוכות, איז דעמאלטס אזוי, עד שבעה יומין לא הוי חזקה. ביז די זיבן טעג פון יום טוב, איז יענער פארשטייט דאך אז דו האסט א זיבן טעג, ער ווייסט אז דו זוכסט נישט דא צו האלטן א סוכה דא פאר א גאנצע יאר, איז ביז זיבן טעג, דו קענסט נישט זאגן קיין ראיה, אה, איך האב געבויט מיין סוכה דארט און מיך געלאזט, ממילא קען איך יעצט בויען דארט א האט א גאנץ יאר. עס ארבעט נישט אזוי. איז ביז זיבן טעג איז נישט קיין חזקה, אבער פון זיבן טעג בתר שבעה ימים חזקה, נאך יום טוב, און ס'איז דארט, און יענער שרייט דיך נישט אן אסרו חג, דו האסט נישט אראפגענומען, הוי חזקה. ואי חברא בטינא דהאלט הוי חזקה. וואס? ניין, דארט האסטו נישט קיין דרייסיג טעג. דארט איז אסרו חג שוין. אדער אדער בעצם אסרו חג יא. איז אבער אויב דו האסט קאנעקטעד דיין סוכה בטינא מיט צעמענט איז דעמאלטס אפילו די ערשטע טאג יום טוב אויב ער וועט דיך נישט קומען אנשרייען איז דעמאלטס עס שוין א חזקה. אמר אביי, שני בתים משני צידי רשות הרבים, זייער אינטערעסאנט. ס'איז דא דא צוויי הייזער ביידע זייטן פון די רשות הרבים איז דא דא צוויי דעכער. איז דא דא א היזק ראיה פראבלעם פון איין דאך צום צווייטע דאך רייט? סאו וואס איך זאג איז אז סאו ס'מאכט נישט קיין סענס זיך זאגן פאר ביידע מענטשן צו בויען א גאנצע וואנט. ווייל מ'דארף נישט ווייל בעצם אויב איז נאר דא איין גאנצע וואנט איז שוין נישט דא קיין היזק ראיה. ווער זאל בויען די גאנצע וואנט? קיינער נישט. וועגן דעם זאגט מען אז איינער, יעדער איינער בויט זעכציג פערסענט פון זיין זייט. רייט? פופציג פערסענט איז נישט גענוג וועגן דעם מוז יעדער פיס ארויף. אבער דו בויסט זעכציג פערסענט פון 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 סאוט טו נארט, ער זאל בויען זעכציג פערסענט פון נארט טו סאוט, דעמאלטס גייט מען זיך כמעט קיינמאל נישט זען. רייט? סאו, איז אזוי טוט מען. אמר אביי, שני בתים משני צידי רשות הרבים, זה עושה מעקה לחצי גגו וזה עושה מעקה לחצי גגו, זה שלא כנגד זה, ומעדיף, און מ'מאכט נאך אביסל. זאגט די גמרא, מאי איריא ברשות הרבים אפילו רשות היחיד נמי, רשות היחיד ווען דו האסט צוויי דעכער זאלסט דארפן טון די זעלבע זאך, וועגן היזק ראיה. זאגט די גמרא, ניין, רשות הרבים איצטריכא ליה מהו דתימא נימא לא. ס'איז א חידוש רשות הרבים, סוף סוף הא בעית לאצטנויי מפני רשות הרבים. אז יענער טענה'ט פאר א צווייטן, פארוואס צווינגסטו מיך צו בויען עניטינג? דו דארפסט דאך עניוועי בויען פאר דיך א וואנט, ווייל דו ווילסט מענטשן זאלן אריינקוקן. איז דו בוי דיך דיין וואנט און לאז מיך אפ. מיינט אזוי, דא רעדט מען ווען איינער וויל בויען און די אנדערע זאגט איך וויל נישט. איז זאגט יענער, דו דארפסט עניוועי, פארוואס מוטשעסטו מיך? דו דו גייסט עניוועי בויען פאר מפני רשות הרבים. זאגט ער ס'איז נישט אמת. פארוואס? ווייל מפני רשות הרבים האב איך א פראבלעם ביממה. הונדערט פראבלעמס גייט מען זאגן וואס איך האב פון דיך וואס איך האב נישט פון רבים. ערשטנס אזוי, רבים ביממה חזי להו בליליא לא חזי להו. די רשות הרבים איז א פראבלעם בייטאג, ביינאכט גייט קיינער נישט אין גאס. פיין. צווייטנס, און את, איים סארי, בין ביממה בין בליליא חזית להו. אי נמי, רבים כי קאמינא חזי להו כי יתיבנא. לא חזי להו. כי ווען איך שטיי זעהן זיי מיך, ווען איך זיץ זעהן זיי מיך נישט. את חזי להו בין כי קאמינא בין כי יתיבנא. דו זעהסט מיך צו איך זיץ צו איך שטיי. רבים כי מעינא חזי. חזי להו, כי לא מעינא לא חזי להו, את ממילא נמי חזית להו. א רבים, ווען ער גייט אזוי, קוקט, זעהט ער. אבער ווען ער גייט נארמאל זיין וועג, ער קוקט נישט בכלל, ער קוקט נישט זעהן יעדע דאך. אבער דו, דו זעהסט מיך ביי דיפאלט, און ממילא, איך האב כל מיני סיבות פארוואס דו דארפסט מיך ענדערש בויען ווי א רשות הרבים. אמר מר. זה עושה מעקה לחצי גגו וזה עושה מעקה לחצי גגו, זה שלא כנגד זה, ומעדיף. זאגט די גמרא פשיטא. ס'איז היזק ראיה. זאגט די גמרא לא צריכא דקדים חד מינייהו ועביד. מהו דתימא נימא ליה אידך שקול אוזינקא ועבדי את כוליה. זאגט די גמרא וואס איז די חידוש? די חידוש איז זייער פשוט. איינער האט געבויט האלב. יעצט זאגט די אנדערע הער מיך גוט אויס. איך זעה דו ביסט מורא'דיג גוט אין בויען געיטס. איך געב דיך די געלט, בוי דיך דיך די אנדערע האלב אויך. איז קא משמע לן אז יענער זאגט אים, לאמיר גוט פארשטיין, את מאי טעמא לא עבדת, פארוואס טוסטו עס נישט? משום דמיתרא אשיתך, ווייל ס'הרג'עט דיך די גאנצע וואנט, ס'וועיט אראפ אויף די גאנצע בנין, עס איז נישט גוט, נו, אנא נמי מיתרא אשיתאי, איך האלט נישט דערביי, איך וויל אויך נישט, און אזוי ווי דו ווילסט נישט וויל איך נישט, ממילא איז דארף איך עס נישט טון. אמר רב נחמן אמר שמואל, שוין פארטי סיקס.